Durante e ceremonia, Andruw Jones a expresa cu e honor tin un significado special, no solamente pa su persona, sino tambe pa Corsou. Andruw Rudolph Bernardo Jones, Atlanta, NL, 1996 through 2007, Los Angeles, NL, 2008, Texas, AL, 2009, Chicago, AL, 2010, New York, AL, 2011 through 2012. Elite defensive center fielder, saved runs with his glove while delivering middle of the order power for a Braves team that advanced to the postseason in each year of his first decade in the big leagues. At 19 years old in 1996 debut, Curacao native became youngest player ever to homer in the World Series, hitting a pair in Game 1. From 1998 through 2007, averaged 35 home runs and better than 100 RBI while earning Gold Glove awards all 10 years. One of only four players with at least 10 Gold Gloves and 400 home runs, 434 total. Wow, this is amazing feeling. There's no easy way to get here from the small island of Curacao, more than 2,000 miles away. But today, Cooperstown and Curacao are forever joining together. Being the first Hall of Famer from my island is an incredible moment. That's why they make such a memorable day. I'm overjoyed to share this day with people from my homeland. Jones a bisa cu no tin un caminda facil pa un mucha di un isla chikito den Caribe yega na e nivel mas halto di baseball profesional. Pero Corsou semper a mustra cu talento no ta conoce limitenan. Como Corsou, cu hopi talento, pa un yu Corsou, ta un yu Corsou, naci na Corsou, haya chance di yega Grandes Ligas y haci hazaña cu mas haci. E soporte cu boso ta mi, mi aña completo, mi ta orguyoso cu boso ta aki na awe y Corsou semper ta dilanti. Thank you. Thank you. E ex-hungador a haci historia di Major League Baseball, principalmente cu Atlanta Braves, caminda entre 1996 te cu 2007, a bira un di e miho centerfielders y home run hitter den deporte. Na januari di e aña aki, a wordo anuncia cu Jones a haya e cantidad di votonan necesario pa obtene un puesto den Hall of Fame. Despues di 9 aña riba e etiketa electoral, finalmente a supera e minimo di 75% di votonan necesario pa haya e maximo honor den baseball profesional. Awor, ademas di e reconocimento historico aki, Andruw Jones a sirbi como coach principal di e seleccion di baseball di Reino Hulandes, pa asina sigui inspira un generacion nobo di atletanan den Caribe. Aldrich Kwarleman, Telenoticia.